ta'alluqihi jeung ta'alluqna cumantelna itu qalbu biha kalawan aqwal. Angkai bayar halu atawa kumaha bisa berangkat itu qalbu ayasiru tegesna lempang itu qalbu ilallah ka Allah wa huwa jeung ari itu qalbu eta mukabbalun diborogot dicangcang ditalian aya muqayyadun tegesna dibelenggu ditalian bisyahawatihi kalawan pirang-pirang syahwatna itu qalbu an-nafsiyati anu bangsa nafsu wal muqayyadu jeung ari anu dibelenggu anu ditalian anu dicangcang eta la yumkinu moal mungkin bukan itu muqayyad naon asairu lempang am kaifayat mau atawa kumaha bisa nikaha yang qalbu ayyan khula kana yan asus naon dalikal qalbu itu hate hadrat Allah ka hadrat Allah bi ayyu syahida kalawan yan musyahadah nyaksai di qalbuhu ka Allah wa huwa jeung ari itu qalbu eta lam yatatahhar can bersih itu qalbu min janabati ghafalatihi tina pirang-pirang goplahna itu qalbu an disarupakeun jeung junub aya min ghafalatihi tegasna tina pirang-pirang goplah tina pirang-pirang lalai tina pirang-pirang pohona itu qalbu asyabihati anu disarupakeun bil janabati kalawan junub fakama seperti yen yumna'u dicegah dihalangan naon al junubu jalma anu junub min dukhulihi tina asupna itu jalma anu junub al masjidah ka masjid kadalika seperti itu yumna'u dicegah sahaban jalma istaulat anu nguasai alaihi ka itu manaon al ghaflatu ghaflah min dukhuli hadrati rabbi tina asup ka hadrat rabbi am kaifa yarju atawa kumaha bisa ngarap-ngarap itu qalbu ayat fahama kana yen paham itu qalbu daqaiqal asrari kana pirang-pirang lembutna pirang-pirang sir wahya jeung ari itu daqaiqul asrar eta al ulumu pirang-pirang ilmu ad-daqiqatu anu lembut anu lemes allati anu taridu datang itu lati ala qulubil arifin kana pirang-pirang manahna jalmi-jalmi anu ma'rifat ka Allah wa huwa jeung ari itu qalbu eta lam yatub encan tobat itu qalbu min habawatihi tina pirang-pirang kasalahanna itu qalbu wahya jeung ari hafatun tahafawat jamana hafatan hafawat wahya jeung ari hafah eta mah perkara yasuru anu timbul anu muncul itu ma minhu tina qalbu minal ma'asi tina pirang-pirang maksiat la an qasdin lain tina neja maksud wasaletik maksudna ya hafwat wa inna ma jeung pastina ta'ajaba ta'jub kaget saha al-musannifu ki musannif min dalika tina itu madukira anu ditutur lima karena perkara fihi anu aya dina tu ma minal jam'i tina ngumpulkeun bainal abdadi antara pirang-pirang perkara anu lalawanan wa huwa jeung ari tahwa kana al jamu bainal abdadi eta ya wa huwa jeung ari itu al jamu bainal abdadi ngumpulkeun pirang-pirang perkara anu lalawanan eta muhalun pamohalan muhal mustahil wa hadhil asya'u jeung ari ieu pirang-pirang perkara al mazkuratu anu ditutur eta mutadaddatun lawanan fa inna isyraqal qalbi mangka sanyanyana ari moncorongna hate binuril imani kalawan cahaya iman wal yakini jeung yakin eta mutadaddatun lawanan li zulmati jeung popoek alati anu istaulat nguasai itu lati alaihi kana qalbu birukuni kalawan condong cenderung ilal aghyari karena pirang-pirang perkara salianti Allah ilal aghyari karena pirang-pirang dunia ya,
wal aqwani jeung pirang-pirang makhluk. Condongna teh birukuni ilal agyar wal aqwan ya. Karena dunia jeung kana makhluk. Jadi proyeksi duniawi yang dilihatnya ya. Wa atimatihi jeung tetegenan qalbu alaiha kana itu agyar wal aqwan. Wal masiru jeung ari leumpang ilallahi ka Allah taala nu malur Allah biqati aqabatin nafsi kalawan megatkeun ngaberantas pirang-pirang tanjakan nafsu eta mudaddun lalawanan lil i'tiqali jeung kacangcang mudaddun lalawanan lil i'tiqali kana kacangcang kabelenggu bihabsil hawa dina tahanan penjara hawa nafsu wa syahwati jeung pirang-pirang syahwat wa dukhulu hadratillahi jeung ari asup ka hadrat Allah al muqtadiyati anu ngajurung li taharatil qalbi kana bersihna hate wa nazahatihi jeung kana sucina hate eta mudaddun lalawanan lima kana perkara huwa ari itu ma eta alaihi natepan dina huwa qalbu ya eta mudaddun lalawanan lima kana perkara huwa ari itu qalbu eta alaihi natepan kana itu ma huwa kana qalbu min janabatil ghafalati tina junub pirang-pirang goplah tina goplah anu disarupakeun jeung junub teh allati anu muqtada ari kesesuaian ha itu lati eta al ibadu jauh ti Allah wa famu daqaiqil asrari jeung ari paham pirang-pirang lelembutan pirang-pirang sir al mustafadati anu di alam faedah anu di alam manfaat dina taqwa eta mudaddun lalawanan lil israri jeung terus-terusan alal maasi netepan kana pirang-pirang maksiat wal hafawati jeung pirang-pirang kasalahan wa ilaihi jeung eta tetep pikeun hina kana wa fahmu daqaiqil asrar tah wa ilaihi jeung eta tetep kana wa fahmu daqaiqil asrar al mustafadi min taqwa al isyaratu al isyarah isyarat biqaulihi kalawan dauhan Allah taala wattaqullah wa yu'allimukumullah wattaqu jeung kudu takwa aranjeun Allah ka Allah wa yu'allimu jeung bakal ngajarkeun kum ka aranjeun sa Allah wa bima jeung kalawan perkara ruwiya anu paratos diriwayatkeun itu ma fi ba'dil akhbari dina sapalina pirang-pirang hadis man amila bima ya'lamu warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam man sing saja ma amila nu migawe itu man anu amal itu man bima kalawan perkara ya'lamu anu nyaho itu man waratha mangka ngawaris huk itu man sallallahu Allah ilma ma kana ilmuna perkara nyaho kana perkara lam ya'lam anu teu nyaho itu man wa kullu wahidin jeung ari saban-saban sahiji min hadhil arba'ati tina ieu anu opat teh hiji kaifa yusriku qalbun surul aqwan mutabiatun fi mirati dua am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa muqabbalun bi syahwatihi begitu wa kaifa yarju wa kaifa yatma'u ayat hadrat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatin qabat am kaifa yarju ayyafama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafatihi eta opat eta nya opat eta maksudna wa kullu wahidin jeung ari saban-saban sahiji min hadil arba'ati tina ieu anu opat eta sababun jadi sabab bima dina perkara ba'dahu sabadana itu mah fatibau suwaril akwani mangka ari napalna pirang-pirang gambaran dunia napalna pirang-pirang bentuk makhluk fi mir'atil qalbi dina untung hate eta sababun jadi sabab fi takabbulihi dina kabelenggukna itu hate ya
oh napalna pirang-pirang gambaran dunya dina eunteung hate teh sababun jadi sabab pitakabulihi dina kacang-cangna kacangreudna kabelengguna itu qalbu bisyahwati kalawan pirang-pirang syahwat wa takabulu dia jeung wa takabulu jeung ari dibelenggu ya dicangcang ditalian hate dia kalawan asyahawat eta sababun jadi sabab fil goblati dina goblah wahia jeung ari goblah eta sababun sabab fi kulli hafwatin dina sakur-sakur kasalahan dosa wal hafwatu jeung ari hafwah eta sababun jadi sabab fi amal qalbi dina lolongna hate summa syara'a rahimahullah yatakallamu ala syai'in minal ma'arif inastil muridi hatta yudrika dhalika dhauqan fatakallama ala widatul wujud alati ufidat bitta'alifi baqala al-kaunu itu yang ke-14. Ini ada 4 bagian ini dari hikmah yang ke-13 ini ada 4 bagian atau 4 pasal. Yang pertama kaifa yusliku qalbun suarul aqwan mutabi'atun fi mir'ati. Tolong dipahami dulu ya. Kaifa yusliku kalau di Qadul Himam ini ada di Qadul Himam disebutkan yusliku bi dhammil ya. Ya. Jadi didomahkeun ya'na yusliku asyraqa yusliku ya. Kaifa yusliku kumaha bisa moncorong bersinar caa ngagebrai naon kolbun hate suarul akwan sedengkeun ari pirang-pirang gambaran dunya sedengkeun ari pirang-pirang bentuk makhluk eta muntabi'atun napal pageuh fi mir'atihi dina eunteung hate bahasa Indonesianya kaifa yusliku bagaimana bisa bersinar apa qalbun hati suarul aqwan sedangkan berbagai gambaran dunia berbagai bentuk makhluk proyeksi duniawi itu muntabi'atun napal pageuh nempel napakan ya fi miratihi dina eunteung hate dalam cermin hati bagaimana hati bisa bersinar sedangkan berbagai gambaran dunia berbagai bentuk makhluk proyeksi duniawi itu nempel di cermin hati. Itu yang pertama. Ini bisa juga bahwa kaifa ini bermakna nafi. Bermakna nafi ini jadi tidak mungkin hati bersinar, tidak mungkin hati bercahaya, tidak mungkin hati terang benderang manakala gambaran-gambaran dunia bentuk-bentuk makhluk nempel di cermin hati ya. Maka bersihkan hati dari gambaran-gambaran dunia. Bukan kita anti dunia karena kita hidup di dunia. Imal di dunia karena kata isu abada. Bekerjalah engkau untuk duniamu seolah-olah engkau akan hidup selamanya. Tapi hati itu tidak terpaut kepada proyeksi-proyeksi duniawi gitulah. Contohnya kieu aturan epan perlunya karena naonnya berparabot ya, yang alat-alat masak. Kalau istri ini alat-alat masak perlu pan karena alat-alat masak. Naon alat masak naon we? Katel naon deui? Panci naon deui? Serok naon deui? Kompor ya. Apalagi pisau kita perlu itu kan, itu alat-alat untuk memasak perlu, tapi kan tidak begitu ulang ini ke kampus inget we katel inget HTT karena serong inget karena panci ante, tapi begitu orang perlu masak pakai itu kan, itu sederhana seperti itu. Berarti perlu karena bantal habis 3 hari lumayan menyita waktu, tenaga, energi ya. Selasa Rabu Kamis pengajian keliling-keliling proyek kan perlu karena bantal, perlu karena
kasur. Tapi tuh keur pengajian ingat kana kasur, ya, keur ceramah ingat kana bantal, kan tidak seperti itu. Ya, paling pas pulang perlu pakai. Tadi bus 4 baru datang dari Bandung, ya, di Ciroyo. Menurut saya mesti kabablasan. Saya full sampai subuh di dia terus kapan saabah nyambung deh gitu kan. Jadi perlu, tapi tidak serta merta itu proyeksi duniawi terus terekam, melekat kuat, napal paguh. Ini yang membuat hati kita ini redup, gelap. Noni sok redup, gelap. Lawanan tina caang, bersinar, mencorong, bercahaya. Itu kan yang baiknya. Lawanana non redup, gelap, poeng, noni, geblek, noni, begitulah. Jadi itu bibana nafi. Ya kaifa yusyriku qalbun surul aqwan mutabiatun fi mirati. Bagaimana bisa bersinarnya hati, terang benderangnya hati, percayanya hati, sedangkan proyeksi-proyeksi duniawi, gambaran-gambaran dunia, bentuk-bentuk makhluk nempel di cermin hati. Artinya tidak bisa. Hati tidak akan bersinar manakala proyeksi-proyeksi duniawi melekat kuat di dalam cermin hati. Ya, hati itu sok aya tarajo teh anu zulmaniyah teh. Poek dunia we dina pikiran teh dunia we dunia nya. Tudong sigrong, andai sawah lega, istri geulis, andai deposito miliaran, ya, mobil megah, rumah mewah, pokoknya menukaran itu lah. Lalu menboga mah hal itu berpikiran jadi tulul amal kayaknya. Jadi itu tulul amal. Akan itu teh hubud dunya rasululli khafiatin. Cinta dunia ini pokok dasar dari berbagai kesalahan, dari berbagai dosa. Hubud dunya rasululli khafiatin. Kan itu hubud dunya bakal hubul jah, resep diagung-agung, cinta pengagungan. Ada tanah hubur riasah itu cinta kedudukan, gila jabatan, tulul amal, panjang lamunan. Tapi nah dunia jadi bercabang karena dunia teh. Hubur dunia, hubul jah, hubul mal, hubur riasah, tulul amal. Jadi berkembang, maka disebutkan hubud dunya rasul kulli khafiyah. Bukan kita menafikan dunia, tapi dunia itu hanya sebatas di genggaman. Jangan dimasukkan ke hati mengisi dengan zikir kepada Allah, mengingat Allah, ya, supaya hati terang, tidak redup, tidak gelap, maka isi dengan zikir kepada Allah, ya, itu. Kaifa yusyriku qalbun surul aqwan mutabiatun fi mir'ati. Rekuma bisa mencorong hati, sedangkan pirang-pirang gambaran dunia, pirang-pirang bentuk makhluk napal paguh dina unteng hati. Itu diibaratkan hati itu seperti cermin, ya. Kalau cerminnya kotor, maka gambar kita jadi jelek. Cerminnya gelap, gambar kita jadi gelap, ya, gitu. Maka harus dibersihkan cermin hati kita dengan apa? Dengan zikir, ya. Kita sudah punya alatnya, sudah punya materi zikirnya, ya, caranya dikasih oleh mursyid, gitu. Alhamdulillah. Itu yang pertama. Kaifa yusyriku qalbun surul aqwan mutabiatun fi mirati. Yang kedua, anggai bayarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahwatihi. Anggai bayarhalu, atau bagaimana bisa berjalan, berangkat itu hati ilallah, menuju Allah, wa huwa mukabbalun bi syahwatihi. Sedangkan hati tersebut mukabbalun itu muqayyadun, dibelenggu, diikat, dicangcang, ditalian. Dengan apa? Bi syahwati, dengan berbagai syahwat, keinginan nafsu, ya. Nafsu mayang teh ngeunah we, ya, pokoknya anu nguntungkeun diri we lah, anu ngeunah diri lah,
anu bikin kita enjoy ya paduli eta ngarugikeun diri ngarugikeun batur berbagai cara ya itu namanya syahwat ya keinginan nafsu ya dorongan nafsu hawa nafsu. Maka kalau kita dibelenggu oleh syahwat kita, hati dibelenggu oleh hawa nafsu, maka bisa berangkat ya seperti halnya kita diikat berarti bisa berjalan tidak bisa berangkat. Buka ikatan tersebut apa? Jangan turuti syahwat, jangan turuti nafsu supaya bisa melangkah berjalan ya. Nah itu yang kedua seperti itu. Amkai payar halulillah wa huwa muqabbalun bi syahwati. Bagaimana bisa hati berangkat menuju Allah sedangkan hati tersebut muqabbalun itu diikat, dibelenggu ya bisyahwati dengan berbagai syahwatnya ya. Yang ketiga am-kaifa yatma'u ayyadkhula hadratullah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalati. Am-kaifa yatma'u atau bagaimana mengharapkan itu hati ayyadkhula masuk hati tersebut hadratullah ke hadrat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalati dan hati tersebut belum bersih ya dari berbagai ghaflah, berbagai lupa lalai kepada Allah yang diserupakan dengan junub. Contohkan mang ya enak sare di kobong teh beledug eta mimpi gitu alah mimpi eta endoho jeung bidadari alhamdulillah ceuk mah can kawin ge alhamdulillah Gusti tapi teh can aya jodoh nagikeun we asa ngimpi we tiap wengi ani matanya ngimpi eta tuh langsung asup ka masjid ya kana hayang jadi jalma saleh ibadah alim kalangkung gitu tajud tanaka kantun anak udang jam 2 geus mimpi teh da ka masjid teu beunang halangan sabab naon dan hadas gede dalam kondisi junub. Anda dalam kondisi junub enggak bisa masuk masjid. Anda dalam keadaan lupa enggak bisa masuk hadrat Allah. Am kaifa yatma'u ayyadkhula hadrat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalati. Maka bersihkan ghaflahnya. Kalau sudah bersih bisa masuk hadrat Allah. Tuh mandi heula adus eta hadas gede junub tanya mimpi basah gitu. So geus bersih kakara asup ka masjid. Maka tidak bisa kita masuk ke hadrat Allah kalau hati kita dalam keadaan junub ya, dalam keadaan belum bersih dari ghaflah, dari lalai ya. Am kaifa yaqau ayyadkhula hadratullah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Itu yang ketiga. Yang keempat, am kaifa yarju ayyafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Am kaifa yarju atau bagaimana bisa hati berharap ayyafhama akan memahami itu hati daqaiqal asrar. Daqaiq itu berbagai kelembutan asrar, berbagai sir. Bagaimana hati mengharapkan untuk memahami daqaiqal asrar ya, berbagai kelembutan sir ya yang disebutkan dalam bahasa sebelumnya ya. Bagaimana hati bisa memahami asrarul ilahiyah, anwarul irfaniyah, ma'arif rabbaniyah, ulumul wahbiyah, ulumul laduniyah. Angkai bayar tawa itu kalau hadrat angkai bayar ju ayyafama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Sedangkan hati tersebut lam yatub belum taubat ya, min hafawatihi dari berbagai kesalahan-kesalahan hati tersebut. Kita tidak bisa memahami asrarul ilahiyah, ma'arif rabbaniyah, anwarul irfaniyah, ulumul wahbiyah, ulumul laduniyah kalau hati kita belum taubat min hafawatihi dari berbagai hafwah ya, berbagai dosa, berbagai maksiat. Maka bersihkan
taubat dari berbagai kesalahan, dari berbagai dosa, maka insya Allah hati akan mampu memahami daqaiqul asrar, ya, al-ulumud daqiqah, berbagai ilmu yang lembut, yang halus, asrarul ilahiyah, berbagai rahasia ketuhanan, anwaril irfaniyah, berbagai cahaya ma'rifat, ma'arif robbaniyah, berbagai ma'rifat ketuhanan, ulumul wahbiyah, berbagai ilmu anugerah dari Allah, ulumul laduniyah, ilmu laduni, ya. Itu 4 poin itu. Kata tadi disebutnya di syarahnya kaifa tusyriku qalbun sulul aqwan ay al-muqawwanati bil adami wa ghairihim. Bagaimana hati bisa bersinar terang benderang sedangkan gambaran-gambaran dunia, bentuk-bentuk makhluk, proyeksi-proyeksi duniawi itu muntabiatun. Sulul aqwan ay al-muqawwanati, ya, berbagai makhluk bil adamiyin, dari anak-anak Adam, manusia, wa ghairihim, dan selain manusia, itu aqwan. Ada nanti kata-katanya yang sama itu aqwan, agyar, asar, ya, apalagi makhluk itu ya. Muntabiat itu nempel, napal. Kalau di qaulul imam disebutkan muntabiatun itu ay thabitatun, melekat, tetap, kuat, ya. Zahara atharuhu fi, jelas bekasnya itu, jadi jelas, tergambar jelas, tapak nate dohir ebreh gitu, proyeksi dunia kenapa panggah gitu, itu mutabiatun, ya, tercetak, ya, tertanam, ya, melekat, ya. Nah, tiari ya mutabiatun fi mirati, di cermin hatinya. Bi tiqadi anha tadur wa tanfa'u. Aduh, ya banyak yang terjebak. Bi tiqadihi anha tadur wa tanfa'u, dengan i'tikadnya hati, pategaran hati, annaha, sesungguhnya aqwan, berbagai makhluk itu, taduru, memadaratkan, wa tanfa'u, dan bisa memberi manfaat, taduru wa tanfa'u. Banyak yang terjebak ini kan, sok coba, ya. Jadi makhluk teh amadaratkeun jangan manfaatkeun. Oh, orang sabab usaha kita menang duit, jadi usaha tenapakan kalau menang duit pohon Allah. Oh, sabab orang dahar, orang teh jadi wareg, berarti sanggup tenapakan, ya, ka orang jadi wareg, orang pohon Allah. Oh, orang minum teh jegerkeun, tuh berarti mere manfaat. Ternyata banyak hal seperti itu yang terjadi. Ternyata ini jadi salahnya apa, kapangi, ya, gitu. Kapangi itu naon bahasa Indonesia na? Ketemu. Kepanggih, ya. Kepanggih ini. Kepanggih, ketemu, ya Allah. Bahwa bi'tiqadihi annaha tadur wa tanfa'u, makhluk itu mampu memberi madaratkan, dan mampu memberi manfaat, ya, ngasih manfaat, punya i'tikad, ya, keyakinan dalam hati. Maka ini namanya muntabiatun fi mirati, maka gambar-gambar makhluk itu nempel, lekat, kuat di dalam cermin hati. Wa tutali'uhu laha fi husuli amrin ma minal umuri. Oh, ya, bahwa aqwan ini berbagai duniawi makhluk ini menghasilkan perkara, wa ta'alluqi biha, dan bergantungnya, ta'alluqnya cumantel nahate, karena itu aqwan, karena itu pirang-pirang makhluk. Maka membuat hati kita redup, hati kita gelap, hati kita tidak bersinar, tidak bercahaya, karena proyeksi-proyeksi duniawi yang ada di dalam hati, dan mempunyai i'tikad, keyakinan bahwa aqwan, makhluk itu mampu memberi madarat dan manfaat, ya, itu. Kanu atasnya Allah nu musabbibil asbab, Allah yang menyebabkan berbagai sebab. Adapun kita ikhtiar, ya, kita niat ibadah saja. Padahal mah, ya mah ibadah we segala lupa teh, ya, gitu.
Nah, ini belajar sebetulnya kalau dalam perspektif ini belajarnya kita ini tidak membuat pintar, yang membuat pintar kita Allah. Jadi mana orang diajar benar-benar ya jadi bisa gitu. Sampai diajar orang bisa itu, baru nggak bisa kita Allah. Itu keyakinan. Kan sok roho yang gitunya. Sabab orang tihontar ya ngajina isuk jedur ka sore jeder sampai penting pakai mutolaah deres. Jadi orang teh bisa berai-berai mau bisa gente tapak orang gawe orang ayo eta teh jadi poek kata orang teh iya mah aduh ya otak bahasa tinggi ya teh ya aduh sih mata tekan sing kuat bersyukur ke orang mah sebetulnya ini kan kajian dari segi ilmuwan teori ya, sebetulnya prakteknya sudah dikasih kita sama guru kita. Gus dibukakan aja orang bagus ternekoda dikir sehingga terjadi ke orang non saguru pateh tadi teh mahalul zuhur orang mahalul zuhur tempat tembokna apa Allah sifat Allah tahayu tempat bersediana berjalana qadar Allah ketentuan Allah gitu kan. Alangkah bahagianya manakala kita ditakdirkan Allah berbuat baik halus saja ya pada orang berusaha untuk berbuat baik ya pada itu takdir ya. Jangan kita jurumuskan diri kita mang kunaon mang ayeuna cicing di pesantren teu ngaji takdir mang kunaon tar amal takdir mang kunaon mabok takdir mang kunaon judi takdir gitu kan menyalahkan takdir buru-buru barang datang ke dia mama ka dia cari itu mama tuh itu pentungan jebrek habat takdir ya jangan kita berusaha berbuat baik mendoakan baik ya niat baik ucapan baik pikiran baik perbuatan baik ya ini itu jadi yang pertama itu ya. Am kaifa yar'alu yasiru ila Allah wa huwa qabalun muqayyadun bi syahwati nafsiyati wal muqayyadu la yumkinuhu asairu tu wal muqayyadu orang yang dibelenggu yang diikat la yumkinu tidak mungkin hu kepada al muqayyad orang yang dibelenggu tersebut apa asairu berjalan saya tuh kejar ya. Orang yang berjalan menuju Allah tapi dibelenggu ke hawa nafsu ke syahwat nggak bisa ya maka harus dilepaskan dulu itu belenggunya ya dilepaskan wilayah talina maka kita bisa berjalan kita ingin berangkat menuju Allah maka ini nih lepaskan syahwat-syahwatnya ya lepaskan syahwat-syahwatnya supaya tidak terbelenggu sebisa berangkat menuju Allah. Allah masih dibelenggu dengan berbagai syahwat berbagai nafsu maka tidak bisa melakukan perjalanan kepada Allah. Am kaifa yadkhulu hadrat Allah wa huwa lam yatadahhar min janabati ghaflati hadrat Allah bi ayyushahidahu dengan musyahadah. Hadrat Allah ini musyahadah kepada Allah menyaksikan Allah ya menyaksikan Allah musyahadah min ghaflati asyabiati bil janabati dari berbagai goplah yang diserupakan dengan junub fakama yumna'u junub ini sudah dijelaskan tadi seperti dicegah orang yang junub binukhuli al-masjid dari masuk ke masjid seperti itu dan yumna'u dihalangi dicegah man orang istaulat yang menguasai yani kepada orang tersebut apa al-goplah itu goplah orang yang dikuasai oleh goplah maka dia tidak bisa masuk ke hadirat Allah ya terhalang maka kalau ingin masuk ke hadirat Allah bersihkan goplahnya hilangkan goplahnya seperti kita dalam keadaan junub bersih ya itu kalau sudah bersih sudah mandi besar ya adus mandi wajib maka bisa masuk masjid kalau kita hati belum bersih dari goplah maka tidak bisa masuk hadrat Allah. Kadzalika yumna'u man istaulat alaihil goplatu min dukhuli hadrati rabbi. Am kaifa yarju ayyafama dakil asrar wa huwa wahya al ulumud daqiqah. Ya,
ilmu-ilmu yang lembut, yang halus, alati taridu ala qulubil arifin, yang datang kepada kalbunya orang-orang yang marifat kepada Allah. Wa huwa lam yatur min hafawatihi wa hiya ma yasdur minhu minal ma'asi. Ini hafwah itu ma perkara yasdur yang timbul perkara tersebut itu dari hati, minal ma'asi, dari berbagai maksiat, dari berbagai dosa. Ta'an qasdin, tapi tidak ngejak gitu maksud, direncanakan, tidak gitu. Ya spontan. Duh ningali awewe mensantri, gelis euy resep gitu. Tingali ada prongkeun. Geus ka dieu terus ngalieu gitu, ngalieu deui, tah eta nu dosa. Perhiji mah nu kahiji mah pada mah. Sedekah anugerah. Tanu ka geus ngalieu, geus ngapalieun, ngalieu deui tah eta nu dosa. Cenah disiasati nu begitu ningali kieu we malotot terus. Ya, dosa kecil, dosa kecil. Nah, kalau kita terus menerus kan dosa kecil jadi dosa besar, ya. Nah, terus menerus melakukan dosa kecil kan itu, maka disebutkan mana? Oh iya. Wa inama ta'jaba al-musannifu min dzalika lima fihi min al-jami' baina al-dzati wa huwa muhalun. Tuh. Ta'jaba itu takjub, kaget, heran. Siapa al-musannifu musannif min dzalika lima fihi terhadap apa yang telah ditutur, dijelaskan. Min al-jami' baina al-dzati, dari mengumpulkan dua perkara yang berlawanan. Mengumpulkan perkara-perkara yang berlawanan. Al-jamu baina al-dzati, mengumpulkan antara berbagai hal yang berlawanan, muhalun, mustahil, ya. Urang tanya caang nya poek, itu bisa pun caang leungit poek leungit caang gitu. Ya, gitu. Nya luhur, nya handap teu, mun di luhur berarti teu dihandap, mun dihandap berarti teu di luhur gitu. Tidak mungkin ini menyatukan dua perkara yang berlawanan. Ya, nya caang nya poek, kata teh nya caang nya poek teu. Mendatang caang, poek lagi. Mendatang poek, caang hilang gitu. Kumaha urang lain teh gitu, menyediakan hati ini apakah diisi dengan nur ilahiyah, ya, atau diisi dengan zulmaniyah gitu. Ya, gitu. Kalau hati ingin diisi dengan cahaya ma'rifat, cahaya Islam, cahaya iman, cahaya ihsan, maka suarul akwan, gambar-gambar dunia, bentuk-bentuk makhluk itu harus dihilangkan, ya. Dihilangkan dari cermin hati. Wa hadhil asya'ul madhkuratu mutadaddatun. Oh, ini perkara-perkara yang disebut tadi ini berlawanan. Fa inna isyraqal qalbi binuril imani wal yakini. Nah, itu mubtadanya. Isim inanya. Mudadun itu jadi khabar inna. Fa inna isyraqal qalbi binuril imani wal yakin. Sesungguhnya bersinarnya hati dengan cahaya iman dan cahaya yakin itu mudadun, ya, berlawanan lidzulmati, dengan kegelapan, alati istaulat alaihi, yang menguasai itu lati alaihi kepada hati, birukuni, dengan cenderung ilal agyar wal aqwan, kepada makhluk dan kepada dunia, wa atimadihi, dan berpegang teguh nyarane tata kedana hati karena alaiha, karena aqwan, karena agyar. Nah, itu nggak bisa bersama-sama. Ya, isyraqal qalbi binuril iman wal yakin mudadun, berlawanan lidzulmati allati yastaulat alaihi birukuni ilal agyar wal aqwan wa atimadihi alaiha, berlawanan. Kalau datang isyraqal qalbi, maka azulmatinya hilang. Kalau datang azulmati, isyraqal qalbinya hilang. Nah, kalau tetap hati diisi dengan cahaya iman, cahaya yakin, cahaya ma'rifat, maka ayo agyar, aqwan, bersihkan di dalam hati, di dalam cermin hati. Wal masiru ila Allah taala biqat'i aqabatin nafsi mudadun lil i'tiqali fi habsil hawa wa syahwat, gitu. Yang kedua ini, tadi yang pertama, yang kedua itu berjalan kepada Allah dengan memberantas berbagai tanjakan-tanjakan nafsu, itu berlawanan dengan dibelenggunya hati fi habsil hawa, di dalam tahanan, di dalam penjara hawa nafsu dan berbagai syahwat, ya.
Kalau kita ingin berangkat menuju Allah, maka yuk belenggunya lepaskan, ya ikatannya hilangkan. Apa belenggu hati kita? Ya ini hawa nafsu dan syahwat. Yang ketiga, waduhul hadratillahil muqtadiyati bi taharatil qalbi wa nazahati mudatun lima wa alaihi min janabatil ghafalatil lati muqtadaha al ibadu. Itu yang ketiga. Masuknya ke hadrat Allah ini yang didorong dengan pembersihan hati, pembeningan hati, pensucian hati, berlawanan dengan perkara hati ada pada perkara tersebut dari goplah yang diserupakan dengan junub yang kesesuaian goplah tersebut al-ibadu menyebabkan ibad jauh dari Allah. Nah, maka kalau ingin masuk hadrat Allah, bersihkan hati dari amkaifa ya tawain meladrar min janabati ghafalati, dari goplah, ya, bersihkan goplahnya, hilangkan goplahnya. Yang keempat, wa babu daqaiqil asrari al mustafadati min at-taqwa butatun lil israri al ma'asi wal hafawati. Kalau ingin paham berbagai kelembutan, berbagai sir yang disebutkan asrar ilahiyah, anwarul irfaniyah, ma'arif rabbaniyah, ulumul wahbiyah, ulumul laduniyah, maka itu kita harus bertobat dari berbagai dosa dan kesalahan, karena itu semua berlawanan. Paham berbagai rahasia sir ini berlawanan dengan terus-menerus atas maksiat dan berbagai kesalahan. Ya ilahi al-syarru biqouli ta'ala wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu semua kepada Allah, maka Allah akan mengajarkan kamu, ya, takwa ke Allah ke Allah diberi ilmu gitu ya, gitu. Dikasih tahu wattaqu juga bertakwa Allah wa yu'allimu yang bakal ajarkan kepada insyaallah Allah. Kemudian ada hadis Rabi baru ya fi ba'dil akhbar man amila bima ya'lamu awarathahu ilma ma lam ya'lam. Man barang siapa amila yang beramal, man tersebut bima dengan perkara ya'lamu yang diketahui oleh orang tersebut, waratha maka mewariskan kepada orang tersebut sallallahu Allah ilma malam, maka akan diberi pengetahuan, ya, ilmu perkara lam ya'lam yang tidak diketahui oleh orang tersebut. Kita ada ilmu sedikit-sedikit diamalkan, disebarkan, maka akan Allah kasih, Allah wariskan ilmu tambahan yang tidak kita ketahui. Ini salah satu keterangan hadisnya, ya. Kalau ayatnya wattaqullah wa yu'allimukumullah, kalau hadisnya man amila bima ya'lamu warathahu ilma ma lam ya'lam. Ini wakul wahidin min hadhil arba'ati sababun fi ma ba'dahu. Ini semuanya berhubungan. Tiap-tiap satunya dari yang empat ini menjadi sebab kepada yang setelahnya. Satu, fatiba'u suwaril aqwan fi miratil qalbi bisyawati. Ini ya. Kelewat. Fatiba'u suwaril aqwan fi miratil qalbi sababun fi takabulihi bisyawati. Ya. Melekat kuatnya proyeksi-proyeksi duniawi, gambaran-gambaran dunia, bentuk-bentuk makhluk di dalam cermin hati, ini menyebabkan hati kita terbelenggu dengan syahwat. Yang kedua, watakabulu biha sababun fil ghaflah. Hati terbelenggu dengan syahwat, terbelenggu dengan syahwat, ini menyebabkan kita lupa ghaflah. Wahya sababun fi kulli haflah. Kemudian yang ketiga, ghaflah ini menyebabkan kita hafah, melakukan berbagai kesalahan fi kulli hafah. Yang kedua, hafah wal hafatu sababun fi amal qalbi. Hafah terus-menerus melakukan dosa menyebabkan butanya hati, ya.